How you guys doing, my people? Welcome back. This is your boy, Gary Adams Lake. Good morning, afternoon, evening, depending on where you guys are watching this video from. And I have my co-host here. Celebrity local man. Celebrity local man. There is an issue. They say people want buy, want kill Portable. Who wan kpai Portable? Yes, they say the enemy wan kpai Portable, just the way they kpai Mohbad. Now there is a call for prayer on his behalf. According to Dr. Oluloyo said, Nigeria, dear Nigerians, please pray for Habib Okikilola, Okikolo. Okikinola, Okikiola. Okikiola Badmus, AKA Portable. They are trying to eliminate him because his star and grace is too strong and disturbing the negative energy of the evil spirit around him. Wives, colleagues, industry foes and fakes, business partners, and more. My spiritual energy has seen his greatness and they want to end it. Portable, may God be with you. No weapon shall fashion against you shall prosper. Your Grammy is coming and more favors. America will embrace you and love you. You are going places. They will fail. Maybe that's the reason why Portable do this video. Me, I won't play now. Àtàwọn Sam Larry, àtàwọn Zinoleesky, àjà o. Business. We are selling music. Ògo lèmi o. Èmi ò ní báyọ̀ kọjá. À ń ṣe bíi Pasuma àti Òṣùpá, Bàyídì Òṣùpá ni. À ń kọrin búra wa ká lè rí owó ni. Èmi àti Ṣèyí Vibes ò já o. Ṣèyí, Olúwa ló ṣe yìí. Ṣé mo sọ blow fún ẹ rí? We are selling music. So, now you be Yoruba now. You say dem no dey fight, say Sam Larry, Zinoleesky, Seyi Vibez, say they only call themselves to sell music. Say, oh, una don ever see them exchange blow before? Say dem no dey fight, say all na business. They, see, nobody dey fight with Portable. Na him dey fight with people. Na him dey fight with people. You no go insult me, thinking say I go get the same sense me you get by insulting you back. Back. If you insult me, maybe my way of insult na to call people go kpai you. Okay. Abi, the way of responding insult to me na to call people go kpai you. You no go tell me say I should be civil enough to slap you. If you slap me, they will say me I slap you back with the same slap. No, based on sample wey he use, he call two musician name, Òṣùpá and He call Sam Larry too. Yeah, no, I'm talking about the, I'm not even to talk our normal Yoruba musician. Okay. He call Pasuma and Òṣùpá. He get am wey be say those guys dey use music. To the question. They insult themselves. Say, if you ask them, they are not fighting. They are only doing business. Òṣùpá fans go buy Òṣùpá own. As in, just to promote their own music. Say na wetin dem dey do be say dem no dey fight o. What about Sam Larry? And he generate the talk now. Sam Larry, I believe say when he call Sam Larry out, na that Mohbad issue. That's why I thought say, you no go expect me to be civil enough. You no go expect me to be civil enough. To understand. If you insult me, I should go ahead and insult you. What of it I no dey about that life, that your fake lifestyle of insulting people so that they go buy your music? What if I no dey about that life? That one dey sharp. Which one dey about that life? Because you go dey open your mouth, kpara, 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 dey insult person. Then you expect say, oh, na music business. You think say if na abroad, you call insult person and you still dey stay for the street. But brother, you go collect groundnut tire o. You know say no be abroad we dey now. And number two, me I see am as, well, it's a kind of bad behavior from him. But I no see real reason wey be say because a person insult you, you wan kpai person. You get my point? I know. I think we think different ways. I know we think different way. But for my own side, you insult me, no mean say ma kpai you now. But you don see. You don see person insult person, person go kpai am. I never see. Ah, me, I don see for even tell itself. I don see for, like, on online videos. That one. Na quarrel dem dey quarrel o. Person enter house go carry gun. Oh, yeah, that one dey online. Yeah, now. But I never see am na normal. Even their Tupac and the popular people make we know. Na insult, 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 insult. Na insult, insult they put to Tupac. That one dey. Based on say na insult o, we no, then another thing come happen to Biggie. That one dey. You understand? So before you go call person out, before you go insult anybody, because they say make they pray for Portable. No, why I wan pray for Portable, make they look for trouble. No, no, let's be honest. No, why I wan go pray for person, make e dey use the hand dey pick trouble. No, the issue be say we be don talk this thing before. Because, sorry, because they dey laugh you, hey, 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 they dey clap for you. The day go meet you. Na trouble make Portable stand out o. Shey you know? Okay. We all know say without trouble, nobody know Portable. Okay. So now the Portable, wetin Portable dey do wey dey go scot free, other people go do and they no go free. So that is why he's kind of unique from others. But na all the time. And he believe say that trouble, then they give push and go. But you believe say e go dey work continuously for am? E no go go step on toes me e no suppose step? Na only mad person go get time for Portable now. To me o. Okay o, na only mad person go get time for Portable. Na only mad person go get time. Person dey use your own grace take dey chop money. You dey call am mad person. Na only mad person go get time for Portable. Person dey use, Portable dey use people grace, downfall, take dey make money. And the person make e dey pain. You think that e mad? No na. Me, I no see am like that o. I no go dey in a bad situation. You dey mock me, dey take I dey make money. I wan come answer you, they say I dey mad. Okay, if they say I dey mad, if you wan answer I go use secretly go eliminate you there. Answer me in the way I take answer you. Na only person make e dey mad. Na go open mouth. That's why I say, but na go open mouth answer to Portable. But person may get sense. Na to kpai am. Go touch am below. Oh, na lie. I'm just saying. I'm just saying. I go pray for Portable. Nothing I'm just saying. Nothing go happen to my Because if person keep quiet like this, keep quiet like this, just dey look you. No mean say wetin dey mind no dey to do. E call Sam Larry. And you know, once Sam Larry name don mention. No, the issue. What do you mean by that now? I no know wetin I mean. But the issue now, no be say he call Sam Larry for any matter. He just call them say he no dey beef with them o. Na now I talk and say he dey beg, na he no dey beef with them. No be say he dey beg them. He is not begging. He just call them now, say wey they ask them. Say he dey fight, he don ever comot blow anybody. Say na business he dey do. Say na him music, na him business be that. And again, people may don do bad business with. Na now you talk. Bad business with again. See, as you dey pursue grace, you dey step on people toes. I no dey see that one as grace o. Honestly, I don't see it as grace. You dey step on people toes, dey pursue, dey get grace. No worry. That grace go clear for your eye one day, one day, one day. Nothing will happen to One day, one day go clear. No, me. Shey they say go pray for am, pray for am. People dey pursue grace, they no dey use am dey wicked other people. Portable, that kind of person be like say e go get money, he go tell you say e get money, and you go laugh people make dem no get the money. And you, the people go see. E dey encourage them. Grace, grace. Na encouragement. Awo, grace. The grace dey follow am. The guy no get sense. Make we call a spade a spade. Okay, people wey get sense. In this recent life, devil dey make money pass people wey get sense. Let's be honest. You no get sense, but e dey cash out. I say devil dey cash out pass people wey get sense. Money no go qualify you to be wise. You know how many people wey get sense, wey dey pray, wey dem no get sense, wey dem get wetin Portable get? Eh? You know how many people wey no get sense, wey dem get sense, but dem dey pray wey God comot that sense wey give them. That means the person no get sense be that. Dem no get am. Anybody may get sense, eh? Dey pray say make God comot his sense. Give am Portable money. That means you no get sense. That's why you no need the sense. For even thinking like that, that means sense no fit dey your head. You. See, people dey form say, those people dey form say they get sense. Yeah, that kind of person na form dey form say. Wait, imagine say na sense, he no get sense. You with your full voltage of sense. That time Wait now, you with your full voltage of sense. Wey the same as they touch you, they shock people body. Now, now. And you no fit feed yourself. Who your sense sef? That no be sense now. Okay, then what are you saying? That kind sense na mumu sense be that. Oh, you get any person may get sense, you will see it. Say this guy get sense. So now if you no get money, you no get sense. Ah, If you no be by money, Now, but you if you buy money, you are, tell me, see, wetin I talk now? Which person for your village you know say e get sense, e no get, like, e no dey chop? Even people wey no get sense dey chop now. So everybody dey chop. So the one, if you know say that person, you might say the person dey talk well sometimes. That doesn't mean he get sense. He dey talk well. He's respectful. He know how to give advice. That doesn't mean say he get sense. Okay, what the There are people wey get sense. Wait, define sense for me. Eh? Define Sense na wisdom. Okay. If you get wisdom, everything dey move smoothly for your life. And everybody And smoothly means say you no dey create unnecessary enemies. And you no dey step on people toes unnecessarily. And no be all, You will see them by their fruit. And no be all of us get wisdom. No be all of us now. Portable get wisdom because he dey talk wetin he no dey practice. He go tell you say make you no look down on am. Na he go look down on you. He go talk say carry women. Na he dey disrespect women. Abba. He go talk say take care of your children. Na he no dey bring money for any woman make misbehave pikin, make take train pikin. Let us look at his lifestyle. He doesn't have sense. I can read Portable alone. I'm just saying. Any point make they clap for am, eh? Just imagine. Now just see. Portable get money o. He dey live fine. But Me, I dey clap for am, so I no get sense. But unfortunately, we are Nigerians. Anybody wey get money, automatically that person na be the most wise person for this life. That is who we are. But me, I no be like that o. I'm minus one of few people wey dey feel say na money na im make say person, but person get money dey brag, na im mean say e get sense. There are people who have money, they do not brag, they don't do anything. Say fact, you know say money no dey brag now. Ma ask you one question. You get sense? Eh? You get sense? Well, see. No, Okay, see. Well, honestly speaking, That person is hard. You know why? You know why? You know why? Eh? Why? You know why? I want to be pious. Yeah. You understand? I want to be humble. Be humble. I no wan shout say, "Hey, I get sense." You understand? I want to be humble. That wisdom part go come from anybody around me. Person wey get sense, dey talk say get sense. People go know. So now you now go fit answer that question. I get sense. See, so you want tell me say you get sense? I get sense. I will say if you get sense, you no know. Na person like me go tell you say you get sense. Okay, I get sense. So I will tell you after the video. Okay, you get sense. You get sense. Okay, when I talk about You normally, I think you tell me say yes, I get sense. I will say normally, if you get sense, you no go know say you get sense. You get sense. So see now, let's talk about Mohbad. Now just small talk, because if we dey try to trace am down to wetin happen to Mohbad, no be the same thing o. Because that woman wey dey talk say the way they wan kpai Mohbad, they wan do am. They are not the same thing. Mohbad wasn't an oppressor. Mohbad was being oppressed. Yeah. They are not the same thing. They are not the same thing. No be the same category at all. But then again, after the autopsy report, I know say you don tire for Mohbad matter. I don tire, bro. I don tire. After the autopsy report, the woman, the wife, blame Mohbad father. He say if to say Mohbad father no already go bury that pikin, autopsy report for show wetin kill her husband. So that Mohbad father come talk say for audio live o, come talk say when dem born Liam, Mohbad be denied the son. Even the Mohbad friend be don talk am before now. Say Mohbad be denied the son. Even the day, the night wey Mohbad, wey this up and down start, the quarrel, based on wetin the friend talk, I was not there. The friend say they even quarrel about the son that day. Say, "I know you no be make that boy." So the thing be say now we no know wetin kill Mohbad. That one dey aside. Now, is it that the DNA again can't be determined? Even though any result for DNA myself, I no believe anyone again. Whether it come out true or not. Whether true or not, I no, as in, You know why we hear I no want to hear about the guy. Not the guy, because to me, the guy suffer when they are alive. They still suffer now after death. They see, he still dey suffer now. He still dey suffer. They never bury am o. So they still suffer. They suffer the guy for life. They suffer now after death. And I blame the family, the parent and the wife side. So na dem know wetin they collect from each other. Because what they are fighting for, none of them get am. Na dem innocent boy wey die also for everything. But now, he don kpai, he don kpai. Dem dey fight, wey dem go continue, wey the fight continue. E just be say normally their matter tire me. And our Nigeria so-called country too, dem no help matter. I can, because I, na day before yesterday, I see rewatch when that lawyer, the talk no even, e no smooth for him mouth. Dem say him mindset no be, him mindset no be like, you know, when this result, no be to read that result, say, this what happen, this what happen. Now, one, number one, we no see the paperwork, apart from the paperwork. Now, it's not the lawyer o. Na wetin dem tell lawyer now. Na here I dey talk now. We no see the paperwork. Now, the lawyer, the so-called lawyer wey dey tell. The lawyer confuse himself. He confuse because he no even know how he wan explain am. So now, if you watch the video when the lawyer dey talk am, you know, even you wey dey listen to the lawyer no go understand wetin the lawyer dey talk. Because the lawyer too, why person go, people dey kpai for years, dem still dey get the result. The lawyer sef go. So on a very good day, all of us know say foul one don enter. My guy talk say, kai, he be think say there are some things, make dem no go, dem no go, Nigeria no fit do wayo wayo for this thing. But nothing wayo wayo no dey for, nothing in this my country make wayo wayo no fit enter. So for the guy autopsy to come out this way, na DNA you come out for bad dey wait for. For where see guy hope. Baba no get hope o. Get high hope. But only wetin I don tell dem, any family wey the property fall, wey fall onto, congratulations to them. Baba, the commotion too much, abeg. The commotion too much. Dem say when Mohbad die, the father ask for passport of him YouTube daddy daddy. That's why I say, man, the story just tire me. Everybody just Your son die. You dey ask your password of YouTube. You take over. So that he go dey drop music for If you say that guy get studio, that man for don produce music like mad. So, man, that's why, you know why the thing dey very difficult to figure out who kpai this boy. All of them dey show green sign. E don see show red sign. All of them dey show green sign, dem dey show red sign. So you dey confused. Just like say you dey, traffic light stop you now. Dem dey confuse people. As the traffic light stop, e dey show green, yellow, red. You no know maybe where you go, where you stop. You dey confused. So na so dem dey. That is say this case, Mohbad case, I never see. You only see one person say, okay, na dey talk truth inside. If you say na the popsi like calm down from beginning, you no put hand for all this wey put hand for say all of us for shine eye for the wife side and friends or the industry wey dey. As wife dey do, papa dey do, mama dey do. Na the industry people now no come dey. Na the industry people now wey be say we carry for front that time. Na dem no come we no come dey measure them because all of them. Only wetin I don notice be say when those one go for prayer, dem no dey do amen. Dem dey pray say person wey kpai Mohbad, e go soon kpai go meet Mohbad. Industry people do like this. So you no know who to point because if every day if I no kpai am, I will do amen. So the guy, man, only God and that guy wey don kpai know who kpai am. And the person wey kpai the guy. Young man die at the age of 27. Autopsy tell us say dem no understand. Dem no understand. E may be. Even 90 years old man sef, they say it may be the last injection or the drugs wey dem prescribe give am. Na him the reaction. Na him kpai am. I see. Autopsy. Now, if that nurse, I don't know, maybe that nurse is dey setting now. Dem wan just take akobo am. If that nurse no know anything now, based on the way wey that lawyer sound, say that drugs or the injection wey dem give am. Dem wan carry am for the nurse head. And autopsy no show say dem break Mohbad neck. E no show, e suppose to show. E suppose show. Autopsy no show say we dey see am, e get one, fresh blood dey flow. One wound. Because autopsy, any place wey blood dey come out from him, the kind of say, see one, maybe na from here. If you get like 10 reason where you kpai, you go bring that 10 reason out. But Nigeria, we no see anyone. Observation, if you get observation, wetin you observe? Observation, observation, observe. The one make high pan, now you talk say, okay, this is the reason. Reason. But other observation go still dey, you go still list them out. E no dey work for here. Kai. E no dey work for here. So people like you now, wey dey wait for DNA test, I wish you all the best. Person go do DNA test finish now. You go talk say na negative. You go dry your pikin. 30 years later, you go discover say na actually your pikin. What the wahala you put yourself? Because of hospital. No, the issue, Na hospital dey interchange people children. Anything wey you wan do, that's why I say life. E just dey say life favor the rich. Because I watch comedy yesterday. The guy say, they say DNA, DNA, DNA no be for poor man o. Poor man DNA go say, I leave, God go judge and leave am for God hand. Because when you no get the money, but me, as I dey even reason, if I have the money and anything come my way, wey make me reason to do DNA, me do my DNA for Nigeria. Abroad straight. The Nigeria DNA go scatter your family. You just, na just the pikin hair you need, the hair. Put am for inside the cover. You do your DNA. You no even carry the, you carry do your DNA for there well. Go do am correct original result. Because this result same, na about me. Well, no wahala, sir. Okay, guys, so thank you very much for watching. Your boy Adams. Thank you next time. Peace.